Emajola phuma ntilongweni ntilengxaka somzi wami. Iyeyo awo ntilengxaka somzi wami. Wemajola yo lo mama. Iyeyo awo ntilengxaka somzi wami. Jolinkomo yo lo mama. Uyeyo awo ntilengxaka somzi wami. Jolinkomo akhondo icingayo kanene uthi wagwetya ndlala umkali yaqhuba yawacingana nezinqayi ucinga manje inyolokile na ngase ndijabule laba onyana kavuyisile bebuya entabeni ngase ndenjenje ngawuthule mfondini ngawuthule nanganamaphakathi komkhulu sefikile nithi mhlamni nalokhu isizwe sakwaXhosa wakhwala ndini ndibolekeni indlebe ndithethe ewe kaloku namhlanje makwethini ningamadoda saniyithumisa iAfrika makwethile esizweni senikhiye niqaqambe kuba sinebhongo neqhayiya ngani sanukuthobela umthetho nommiselo umthetho wakho waze nenjenje tumisani ilizwe lwenu makwethini ngobukroti tumisani ilizwe lwenu makwethini ngembeko saniyitumisa iAfrika makwethini esizweni sanifinga amasibuko nisinzisa ingqondo nenjenje ya Thule nikela kuwe tata bantwana bomthonyama bakamalangana ewe nani bafana bam abangene budodeni namhlanje ndifuna ukunazisa into yoba nithabathe inyathelo elibaluleke kakhulu kaloku kwakuvela imveku kwaXhosa iba imincili kuba usapho olo luzuzile kunjalo kanye ithi ke imveku leyo yakufikelela ebudodeni kwazi uba isizwe sakhekile imizi yakhiwa ngolu hlobo bantwana bam iintsapho ziqala kule ndawo mfundisi uqala
iinkokheli zelizwe amagoqo esizwe bantwana bam azalwa ezintabeni funa niyibambe loo ndawo bonyana bam hambani niyokwakha iintsapho zenu nizakha ngembeko nothando baxelela kakuhle baxelela kakuhle ukuze nani njengoko niyabe niziphethe zinganijongi ngeliso elingelilo nilungiselela uba ke ngomso nikhangeleke kakuhle kuzo bakheke akhe Zothana nyanandini kakumkani uyintsa zukulwana kaKhawuta uligugu nekhaya kwisizwe samaGcaleka uzufunde uwazi umthetho wakwaXhosa kwanobukumkani bakhona ukuze ube sisiseko esihle sokuphumeza umqeno yokhokho. Ewe mfana wami ilizwe lona liza kuba libi kodwa xa unolwazi ngokuzingcambu zakho akusayi kuxakeka kuphele kuni bonyana bakaVuyisile babini noWele akasekho uyihlo emhlabeni bafana bami kodwa ilifa anishiye nalo alisayi kubola senigcine imimiselo yakhe ukuze lakheke ningalihlazi igama lakhe andla ke izipho ezizayo ebafaneni mazize ngaphambili nezinto eziselwayo mazingene ebantwini kutywe umsebenzi uhambe kakuhle. Bazukulwana bakaMalangana ndiyamsoka unyana wekumkani uyintsa ngethokazi lenkomo elwasakazi angathumela abafana phaa kulaa mzwa kwethu emanqosini.
utsho ntombi uthetha uba ubhuti bakho bazaba ngamaphakathi wenkosana uzothane utsho ngoba kutheni nanomsa hayi kaloku ndibona bangekeni kunye naye esuthwini hayi yethu ncede nganibuza into endingazaziyo Ntamqa kutheni ngathi nilibele incoko nje akukagqitywa kule ndlu nakamawela agalelekile nozici shesha uyakuncedisa unyoko nilungise into etyiwayo kulaa ndlu kulungile makhulu Aze yaphila indoda madoda. Masingene indoda. Kanozici usewanyathelela phezulu oko belukile nje abanyana bakhe lonto saside safana nezicaka kulomsebenzi wale ntombi yakhe wow akumfuni kanene uMampanda kungekho nento enye awayikhe wakwenza yona oko wafumana lavuyisile wazibona ubukhulu sele ngasekho nje uvuyisile kwaba ngasa yosebenzela noJayenda andiqukile suka akuyithunywanga naluyenzayo cha bubuyesheshe bengqondo leyakho uthi wayibulalela ntoni indoda lephofu wayibulalela ntoni yini uthi wayibulala wena ukuyibulala njani indoda yakhe ithanda kangaka wena uthi wenza ntoni ho ufuna abanye kaloku kwaye ubuthi obubona abuJoji ungena laphi na hey mamgwasha uyathetha kakubi ngomuntu xa ungamfuni yaye uMampanda akanabuthi yiva kum uba ndikuxelela qha wena usakhalela ubhuti Vuyisile kube ngazange akutshate kanti ke ntana xa wayekuthanda ngewayekutshata isithembu qha wena selamanzi uxola uye kuMampanda onwabe emzini yakhe ovale sitsho thetha wethu limkile ilanga yaye intonjane kaNozici iza ukuqhubeka kakhe njengala mcimbi wamawele qha wena inhliziyo le yakho imbi iza kungcungcuthekisa wena qha oh amadoda semagcibile indaba ayiphelile ewe mkhulu kuphanga senhla ewe mkhulu ewe yini mafundisi uyabona onyana akho abahle man abahle nibahle bonyana sihlesene kahle nabamelwa inswi sihlobo sa shire dithi kudala noko nikho apha kwekhani ilindile ewe dithi ke ngoko man khanithobe unqana abulela sathi usafumana into eselwayo manje abulela ayeke nisiseli ngabusachitha ixesha abulela mpala yini mahle bafuma nzotho umando nibona nikho yini bahle onyana eke joha iyo lento ngayafakala ezisithi sakuthi xa sihlangene senjenje manzotho ke siqwalasele lo msebenzi ebethetha ngawo uMaguluteyazi mqalisi msebenzi mina lo uthetha ngawo phofu uzigqibile izinto zasemampandleni kusemanzothweni apha ava kusemanzothweni apha nditsho lo wentonjane kaNozici kaloku le iqalayo ekupheleni kwaleviki imiyo ndingakubethi emlonyeni bawukazi uyakubona ukusukela namhlanje ngoku ndithethayo nje ningazihluphi ngemicimbi yalomzi kabawo uvuyisile
Ndibuyile ngoku. Ikhona inkulu yakavuyisile. Ibuyile esothwini. Zonke into zalomzi zizawuqonda mna ngqo. Zakucela amaveza ndlebe ukuthi aphume kumicimbi yalapha kulomzi kababa. Ayibuyile ke ngoku. Iyo. Hayi babini, awuthombi uthembile. Kunina ndiphetheka kumgqalisi. Awuyibuyile kungavuyisile ngo. Yini? Hayi mambasha mamanyame. Eyivuyela ngoku wena. Inje. Tata umzotho uyandishiya. Bonini sithathwa ngamampani. Mkhulu. Suka sandishiya torhwana nami ndiyenyuka. Iyo. Zawutyiwa zizinja lelali xa ndihamba ndodwa. Thini? Hey, wake wazibona phi izinja zisitya abafazi? Ucinga bafana banazo ziphambele? Hayi. Hayi. Ngathi iliwa libheka umoya. Okanye ndingathi umkhombe ubhembesile. Uthini na tata omkhulu? Ubabini inkulu kavuyisile. Uvathe elemfene. Kwaye ndiyaqonda into yokuba uza kuyenza inciladlu ndiyishiya emva pha. Uthini napha kum? Iyo. Uba ngaba ubumbonile umgqalisa. Wangathi udibene nesikhova exhantini qhi. Bekuqale kwathini na? Hayi, maqhwasha ukuhambe ndiyeke. Tata omkhulu. Kufuneka ungalibali ukulungisa laa mcimbi kanongwengwezi nobabini. Kini kuza kuphithizela iintombi kule ntonjane kanozici. Ingaphoswa lisoka intombi yodade wethu. Pakiwe. Bhuti. Kabale kuye phaa kulonomsa uthi nomsa uthi makaza apha ndifuna umbona. Kulungile bhuti nisegqibezela usebenza ndizawuya bhuti. Pakiwe. Bhuti. Uyala unqanda ukuthuma. Hayi bhuti andani bhuti ngasibonakala nje lapha. Akubetha. Yintoni Pakiwe? Yintoni? Ngubhuti bakini. Wenzeni babini Pakiwe? Ngubhuti. Oya ndona. Ngubhuti bakini. Ukubabini. Babini, ndim lo. Unifunela ntoni? Kanti umntana ndakumkhahlela phansi ngempama ngibani ndazi uba ndintoni apha kweli khaya. Qhubeka ntoni apha? Wandibuza lo mbuzo. Ungubani wena? Uza kwenza ntoni? Ungene intoni? Jonga mnye nawe. Jonga apha. Wabala amazwi wathetha kum, yeva? Ava, banuqaleka. Lathi bhayi. Iyavuthwa kamama imbiza. Kwenzeka ntoni na? Hamba sambe mamgqwasho. Nathona lanki. Awungikhulula babini. Awungikhulula. Ngumhlola wantu wena lo kababini elikwala efike khaba. Yimamntana msakunceda. Ken. Kanti ubabini lo ungenwe intoni? Uzawukhula nini ubabini? Khona ngojidivela kumenza umuntu omkhulu. Akakhuli. Ken, amfaka lapha mama. Kamfaka nalapha mama. Khawuthule sisi. Uzawuphila mntanami. Ntoni Pakiwe? Sebenze bidoda. Undiqhube ngempama. Ebesithi mantombiza unomsa. Suye ndathi mna ke makeme ndisagqibezela usebenza. Andilahlela ngempama esithi ndinenkanya. Nene ubabini? Hayi. Funeka zame enye indlela yokuthi uyakhula. Khawubethe nalapha mama. Oh. Ngalo. Izaba wathini? Khawunikhelela icuba pha.
Uyanqenqatheka ubhuti olukrwala kwethini. Baleka. Kini. Bekunjani entabeni nyana womkhulu? Hayi bawukazi. Make siziyeke zasentabeni. Ke sijonge ezizayo. Abantu soloko bafuna ukuphathwa. Ngoba kaloku abakwazi ukuziphatha bona. Sikhona ngoku. Uyile inkulu kaVuyisile. Ikhona wabini ngoku. Uvile kaba? Yonke into ezihamba ngendlela. Sizabafundisa abantu ukuba kuphathwa njani na. Yakuxelela. Kiri. Uthini uwele umninawa wakho? Uthina ke sosiphuku eso. Aloku lowo uqhayisele ngezigaba. Lithi naphaya entabeni ebesoloke ngumtyana ethunga uhamba nalentwana uZothana. Nankosi enjalo ongayibona inkosana enyabe ngelahlobo. Unganga. Kini unyana wenkosi uyinsa. Uxelela yena ka. Azanzolo. Hey ngalo, leli kabane locuba. Ndilethunywa ngubhuti olukrwala. Izapha dodo saphe locuba. Hamba ke wena uyophethula ibhokhwe zingatya amasima abantu eva dodo. Zalisa ngokwami va. Baleka dodo baleka. Nonkwenkwezi. Bakazi. Nonkwenkwezi. Thatha elicuba ulise kubhuti babini kulandlu. Ungathatha ixesha lakho umbuze nempilo ufuna umazi nawe na? Libele kukunyaba nje. Ngizakushiya zezinye intombi. Makazi manje sentuba sibali. Ulungile ntombami. Leli cuba nyana. Ivake. Besakucelela ke bawukazi. Inkulu kaVuyisile phaka lakha. Yenzotho. Uyayibona na intombi yodade wethu? Tyhini bethu. Nonkwenkwezi. Thatha nansi ayindebe into eselayo. Phakama sisi ukuze ubhuti babini azokubona kwakuhle. Iyavuthwa ngokulembiza kudala uyiphekile. Yimbizi ibithena leyo tata omkhulu. Awuyazi? Hey yake. Nika sisi nika. Kwakuhlana wethu ngoku. Usisalo bathi ngubani igama lakhe abambizayo? Ndinonkwenkwezi. Nonkwenkwezi bhuti. Hey ulamnandi bethele ulizwe. Engathi uzandiculela utyilo. Uzandiculela utyilo wena na? Ewe bhuti. Uzandiculela ubhuti babini utyilo va? Ewe bhuti. Uzandiculela ngokuhlwa nje va? Ewe bhuti. Yamjazi utyilo. Ewe ndiyamazi bhuti. Bethi. Iyavuthwa ngokulembiza kudala uyipheka. Hey, imbiza ntoni na tata omkhulu? Hayi khawundiyeke oyinto kwana. Yole ngoma yakukula.
Mapula Emajola Pumentilongweni Tinengaka somsi wam Iyayo awo tinengaka somsi wam Wemajola Yo yo lo lo mama Iyayo awo tinengaka somsi wam Jolingo mi yo yo lo lo Kuqhubeka ntoni lo mzila bakho? Kuqhubeka ntoni kulo mzila bakho? Uqhubeka ntoni apha kumsika bawo? Babini. Akuyazi na into njalo dadewenu. Uba iyaphuma namhlanje. Wele muponi ngabaphokaza. Athana mawala ngizanjani madoda? Kan wavula mawala. Kan wavula mawala. Akabethane. Ngibonakala likhulu. Hayi cha. Inkulu. Inkulu ngesazi Ngandoni la. Ngizabona mazinda ekhaya buthi wena. Uthanda uziqondo yiyapha. Uthanda uziqondo yiyapha ekhaya. Athela mawala madoda. Babini. Sobe uphinde uphambise isandla kumwena. Hayi sobe uphinde. Sobe uphinde uphambise isandla kumwena. Uyandipha. Hayi. Uyandipha. Sobe uphinde uphambise isandla kumwena. Yema Mvulane. Dada. Isimo sikababini samva nje sindikhwanqisile. Umntwana okhuleka ukuhleka ngakanana. Kusuke kwathini? Lonto unalo isekazi osuke wamthi chwa ekhwapheni okwantshontsho lifihlwa ngukhethe. Kodwa ke seka nondaba ubabini ebekuva ekuhloniphile kana njalo. Ubungekhe uthethe naye bucala na. Yo, uyana nangoko. Umbonile indlela aziphose ngayo kum ebuhlanti. Kanye oku kwenkunzi yebhokhwe. Kono. Tyene. Malweni. Tyene, nguwe lo mtshana udliwa zizinja? Ewe. Ndimlo ngobusuku malume. Tyene, molo malumekazi. Nimona wele.
Ninjani phofu malume? Hayi mshana siphilile. Akho nto. Eh. Ewe bethu nina nibona ntoni? Malume andonwabanga. Zininzi izinto ezenzekayo kumzi kabawo ezingandonwabisiyo. Kangokuba ndithathe isigqibo sokuba ndithathe amanyathelo aqatha ngesimo sikababini. Tyhini? Kunjalo malume. Enye intoli. Dimangele. Dimangele. Hambisa. Dimangele ubabini. Hambisa. Ubabini undixhomile. Hambisa mfana. Sithe singabantu bezalana. Wathi kanti ehleli nje ukholosile. Ndathi kanti nami ndihleli nje ndikholosile. Hambisa mfana. Ke kaloku ngokungekhoyo mninimsa. Kwinkohla ukuhambisa into zakokwethu. Ngoba kakho uvumayo ukubuya ngamva. Sobabini sithi sizinkulu. Hambisa mfana. Ke lo mcimbi ndithe mandizise apha ekhaya apha. Ndize kuconjulelwa. Hambisa. Ndiyatshonela apha. Uthi umangele. Ndithi ndimangele. Umangalele ubabini? Ndimangalela ubabini. Ubabini lo ngokabani? Ubabini lo ngokavuyisile. Ubabini lo intoni kuwe? Ubabini ngumkhulwa wami. Uthi ukuxhomile? Nditsho. Ukuxhome entweni? Nditsho kuba engandivumeli ndizilungise izinto zakowethu. Ukuxhome kwinto zakho wena ezizintoni? Hey. Ndiza kubuthini ke ngokubucukubhede bento zakowethu? Ndithi mfana ukuxhome kwizinto zakho wena ezizintoni? Benditsho kwantlandlolo ndathi ubabini uthe ehleli kanti nje ukholosile. Kwathi kanti nami ndihleli nje ndikholosile. Yazi inkunzi ezimbini ebuhlandi bunye. Into engasoze ilungeke leyo. Liphume mfana. Akulifi. Ndithi kuwe liweze. Lilelo. Tyhini. Uyadlala mfana ndini. Ndithi kuwe awukamangali. Usenza izagwele nje. Uyadlala mfana ndini. Awukamangali. Usancokela nje indaba. Khawume kancinci ntandema mfondini. Khawume kancinci. Uthini na mfana? Uthi umangele. Nditsho. Uthi umangalela ubabini? Ndibe ndisitsho. Kwakuthini? Nditsho nangoku. Ngubani obangayo? Ukho wena ekho ubabini lo? Ngubabini. Uthi nguye ubangayo? Nditsho. Nxa yiphi kulomlomo wakho ubusithi ubabini lo ngumkhulwa wakho? Ngumlomo wabantu lowo, asingowami. Wenzani na mfana? Wenzani? Baphi abo bantu kuwapha? Baphi abo bantu kuwapha? Inene ngenene mfo wami. Udlalisa ngathi. Ingathi uzokufeketha ngexesha lethu. Wamusa mfo wami. Sibadala. Ingxaki yakho yintoni? Ndithe mhlekazi lo mcimbi mandizise kowethu apha. Sekuconjulelwe. Ngoba mna nobabini salibona kunye ilanga. Njani? Ngobuwele. Uliwele? Singamawele. Liliphi ke elavela tanci? Kubabini. Kubabini? Nditsho. Ubabini uthetha ububini bobuwele. Kunjalo. Wena ngubani elakho igama? Mna ndinguwele. Abafo bakabani? Singabafo bakavuyisile. Waphi? Wasetoboshana. Umni? Umzotho. Kwesigabani? Kwesikacangwana. Utheni ulucangwana wakuyisa kuye lenyewe? Ndingasuka ndithi Nkosi uthe ulucangwana ndidlala ngamagama.
kuba kukho sinqi sake sajola izinto zomzi. Ikho inkulu. Inkulu ke yiyiphi? Ngubabini. Utsho ulicangwana? Utsho ulicangwana. Ewe ke Mzotho, nyana ndinika Vuyisile. Umntwana wenkosi usivile isikhalo sakho. Lesizwe samagcaleka sibeke indlebe. Siza kushiyeka sidlanga indlebe ngamba. Kha ukhululeke ke wena ugoduke. Ewe. Uya kube ubuye ubone kwangathi. Ngaze ndakuvaza indini. Nene. Ndikuxelela. She. Uyephi na uwele namhlanje emini yonke? Asimntu uvame kunqaba ngolhlobo. Esisimo sikababini asimonwabisanga umntakwenu noZica. Kungenzeka uba uya kwanina lumi ukuya kubonisana ngolidaba. Ntamqa. Nithi bhungane lini kodwa elingene ubabini endlebeni? Mama, kwa ukuba ahlale kulaba okazi wakhe uphesha komndosho. Angabuye ezekhapha ithethe enye into lonto. Akakhathalelanga nemfuyo le, akayazi nokuba iqhuba njani na. Ehe. Ingaba bethu uyekufaka isimangalo. Akukho ndlela yimbi kaloku noZica. Kukubhenela komkhulu qha, mhlawumbe kuyakubonakala yonke le ngqushu kwelikhaya ibibheka ngaphini. Yini? Andenzanga ngamabomu. Yile chiki yakho Phakiwe, yintoni? Akuyibona imbombozi lede uchitha ubisi nje? Umkiswe zezizinto ubhuti babini apha ekhaya. Umkiswe zezizinto. Ziphi izinto Phakiwe? Ziphi izinto? Animfuni kakade. Animfuni oku. Eshe. Mama. Uyayibona? Into eyenzekayo? Yintoni Phakiwe? Andinazi ukuba nimlwa ntoni na bhuti babini. Phakiwe, akukho mntu ulwana nobabini apha ekhaya. Andikwazi uyithatha phi nalonto. Engasahlanjwa apha ekhaya kutheni? Ugxothwe nini? Khona kwakuthena zawukhulula phesha komdosho umntakabawo. Phakiwe, uze ungangeni izinto ongazaziyo nezikude nawe. Akho nto ongayaziyo, ndazi konke. Nokuba lo bhuti wele wena ngafanele ukumangala. Akho nto eza kutshintsha. Eyinkulu nje obhuti babini yinkulu ke. Kwaye akho mntu uyawuza qethu le ntetho kalicangwana. Iyona nto zeza kudla impama zikababini. Iyo. Uthina bawukazi. Uthi njona sefela uxhoba kulacangwa. Ufuna isikhundla sami. Aza latshona ilanga emini watshona. Akazange awuve onjalo wona umhlola umhlakazi uqangwana. Mhlekazi. Ayikufa baba. Uthula uqanga uphende wathini? Sowamba bini. Yindoda leyo. Yindoda leyo uluqangwana. Yethe nonzwana. Akukho nci. Yake yajola izinto zekhaya. Hayi, ngolisaphela. Molo malume. Yini? Molo mshana. Unjani malume? Hayi siphilile mshana, khondo njani? Sikhona nathi malume. Ya. Ndisuka ngasekhaya mshana. Ndifumanisa into bakhanga ubonakala imini yonke. Ndilungisa izinto ezifuna ukulungiswa malume. Engathi kanti uvela kufaka isimangalo komkhulu.
Akho ndlela yimbi malume. Hayi kuhle Mzodo. Uvuyisile ushiye ulungisile umzi wakhe. Wayewulungisela imini ezinje. Masithembe elo malume. Kulungile malume. Lungile Mzodo. Makhe ndikuqoqe indlebe ephakiwe. Kufuneka wazi ukuba ubabini liwele likawele. Bobabini aba ngabantwana bakabawo. Sibathanda ngokufanayo kunjalo. Asonwabanga xa sisonke apha impatho kababini oguquka wayindlobongela nehilihile lapha esitubeni. Abehlelele ukuyichitha imfuyo kabawo kana njalo. Inzame zikaweleke sesokuba ubabini makabuyele ezingqondweni. Qwaba ke akamlwisi. Uphilo ba undicela ngaye. Ulibele ukuba ubawo akasekho yi. Imfuyo kababini ke le kwaye Yintoni phakiwe? Kuqhubeka kantoni? Ewe ke Chawe. Nawe Mvulane. Nkosi yami. Amadoda agadaza njengani ayathandeka entlalweni apha. Nkosi yami. Nkosi yami. Khane nje yake ukusinga kwesikalucangwana. Nkosi yami. Nifunze kuye siqu. Nkosi yami. Nindiphathele yena. Hlekazi. Ndinomnqweno wokuva izimvo zakhe. Ewe. Ngale mbambano yalamawele. Hayi, mafende kunceda ngoni. Hayi, nginceda ndoda. Ewe mani ndoda yekela ka. Masi. Phopho. Watshona apha umntakwethu. Ndiyabuza mfondini, watshona apha umntakwethu. Hayi ke, amyeka. Awu, jonga. Akasaphithizeli uwele. Uthe ngapha abe ngapha. Kamtho. Ubili ulithonsi. Yambona ucinga uba isithoboshani nomhlanje sizamombhesa ngesimakhazi khazi. Asicinge. Khawujonga. Kamjonga indlela azimisela ngayo. Uyabona kungafane nje kukho lamankazana ethe ngqwada lapha phambi kwakhe. Akho lento le ethi thiki. Awuvephi mani indoda? Ethi indoda. Uthi xa ugqitha inkazana akho lento le ethi thiki. Iyo. Sesikabani sona isishumane. Nasishumane ezikuthiwa ngonkamfu. Yo, hayi bawukazange ndayibona into enjeya. Yakoka bangumzodo into enjeya. Iyo. Yithi kuye. Babini wele xhebe. Yiza kumo. Ndikufuse ezabudoda. Hayi. Alibala lincanci elakanini. Kanti uyathi shu. Athi shu nonkamfi. Ndophule. Ndophule. Bantu basathokoshiyana mhle ngakumbi umsenzweni kulo nyaka uyabonakala ukuba kukho zethu nankethama iyawulala ngophango kulo mzi kaQhawuta. Masimbulele uQamata, sibulele nakwizinyanya zethu ngale ndyebo ingakanana. Kanti ke masingahluthi sodwa esisizwe samaqaleke. Belamba abamelwane. Khabatha izingobozi senje njeya ukusinga komkhulu kumntana enkosi kungcamle yena kuqala ashiyele isizwe. Hayo. Masambe bawukazi. Siyolana la nkomo bendikuthembise ngayo. Kanti ndithetha naye ulela. Bawukazi.
Mfondile uyawaphawula okokuba okokoko umntwana enkosi lo wathi wafe siziyele kuselityala lamawele zange aphinda abonakalise konwaba. Hayi wenza kuba uyabathanda abantu. Unyanisile ke Kananjalo kahambisani nento embi. Inhlungu yomuntu uthatha ayisusa ayisise kuye. Ewe. Kambe ke yabe yangonyana bakavuyisile. Ewe uzothana ubukhumbula kakuhle unyana kumkani. Kwaye ke ngoku Ewe.